profeta, te bin la jpastiklantik te k'axemixe, k'exlaltik sba. Jko'tantikuk te manchuk jich k'ot ta pasel ta jtojoltik. Ayuk bit'il ma jich k'ot ta pasele, xchiotik. O ya jojk'oytik bin yu'un te jich k'ot ta pasele. Y ka na'ulan ta awo'tan y ja' kuchoj k'oem. Melel yak ana'ulan hasta k'ux xan ka wa'iy te bin k'ot ta pasele. Pero ya kalbat, mayuk bin xju'ix ta pasel ta skuenta te bin k'axemixe. Aunque ka mel xan awo'tan, aunque ya x-ok'at yu'un te bin k'axemixe, pero ma xju' ta jelel ni jxujt'uk te bin k'otix ta pasele. Bin ma ka ch'oj jilel. Yak akojtes jilele, k'ambeya perdón te Kajwaltike: Kajwal, pasbon perdón yu'un te bin chopol o bin ma lek la jpas. Y jich libre ya xjilat. Banti Isaías 43:18 ya yal te ya ma xana'ikix te bintik k'axemikix. Ma xana'ulanikix te bintik nameyix. Tojol xanix te ya jna'ulantik te bin k'axemixe, aunque ka mel xan awo'tan yu'un, aunque ya x-ok'at yu'un, aunque ka ch'oj aba ta lum yu'un te bin k'otix ta pasele. Ma xju'ix ta yuk'el ni jxujt'uk. Pero ya xju' te ya jajchtik yan jkuxlejaltik. Ta skuenta Jesucristo ya me yek'otik ta libre, ya ch'oj a jilel te bin k'axemixe. Ahora sí, bejenanix bael ta yach'il, ta slekil, ta stojil. Ilawil, xchi te Kajwaltik ta banti Isaías 43:19. Ilawil, ay bin yach'il ya jpas. Ay bin yach'il ya jpas, xchi te Kajwaltike. Ta jujun k'ajk'al, ta jujun sakubel k'inal, yach'il historia ya xjajch. Aunque k'ax bayel te tiempoe, a sbiil abi eternidad sbiil, ya sk'an te ya jajchtik junuk k'ajk'al te li' ya jch'oj jilel ini, ya xjajchon yan vuelta. Como mayuk bi xju'ix ta pasel yu'un te bin k'axemixe. Pero yo'tik, jacha te yach'il akuxlejal. Nopa jts'inuk te bin ma ba lek yakat ta spasele y ja' xat'unix bael te bin leke. La yal te Pabloe: Spisil te bin ma lekixe, jilix ta jpat stukel. Yo'tik ini yach'il ta bajel te jkuxlejaltik ta skuenta sbiil Jesucristo. Pero te bin k'ot ta pasel ta atojole, puersa lek, hermanos. Aunque mero k'ux obol aba, aunque k'ax awokol yu'un te bin k'ot ta pasele, pero la skoltayat para que ya xyijubat a ta skuenta e kuxlejal ini. Te snopojibal awu'un, te bin ut'il awil te kuxlejale, ja' ta skuenta te bin k'axemix ta atojole, yijubenatix. Teme ay la ale amul, ma xju'ix ta tojobtesel. Pero ya xju' ak'an perdón ta stojol Dios y ya spas ta yach'il te akuxlejale. Ya bal ak'an ka ch'oj jilel te bin akuchoj k'oem te bin k'axemixe. K'ambeya perdón Kajwaltik y jajchan ta yach'il kuxlejal. Ahora sí, nopaix ta lek. K'unk'un xbeenatix. Ma tanto x-animajat. Ay sp'ijil awo'tan. Te bin k'axixe, jiluk tey a te bin k'axixe. Ma xana'ix. Yach'il kuxlejal.